Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo mug cake au chocolat. Donc c'est pour 2 personnes, on va dire. Allez, c'est parti. Donc pour cela, il nous faudra 35 g de beurre, 35 g de chocolat, 20 g de sucre et 20 g de farine. Il nous faudra aussi un œuf et un peu d'arôme de vanille, mais ça c'est facultatif. Donc d'abord, on va commencer par verser le chocolat dans le beurre. Donc, parti. Petite pause sur cette image, faut vraiment que j'arrête de dire c'est parti. Hop. Et quand on a ça, on va le faire fondre au micro-ondes jusqu'à que ça fonde. Donc voilà, là c'est fondu. Donc là je vais un peu mélanger pour diluer tout ça. J'ai pris un assez gros fouet pour pas beaucoup. Donc on mélange bien. Et là on va rajouter le sucre et on va fouetter vivement. Donc là, on va laisser refroidir le tout pendant à peu près 2 minutes. Et puis, on se retrouve après. 5 minutes later. Donc voilà, ça a bien refroidi. Donc, j'ai oublié de vous dire aussi tout à l'heure, il vous faudra un quart de sachet de levure chimique. Donc là, on va ajouter la farine avec un peu de levure. Voilà. Et là, on va bien... A few moments later. Et là, vous allez verser cette préparation dans un mug. Ne faites surtout pas ce que j'ai fait. J'ai oublié l'œuf. Donc là, je vais verser ma préparation dans un mug. On a oublié l'œuf. Du coup, on va faire revenir la préparation. Du coup, là, on va ajouter l'œuf qu'on avait oublié. Voilà. Du coup, là, on remélange. Oui, je sais, je suis nulle. Du coup, si vous trouvez après que c'est un peu liquide, vous rajoutez juste un peu de farine. Après, ça doit quand même rester un peu liquide. Ou si c'est trop consistant, rajoutez un peu de lait. Donc voilà, mais il faut que ça reste quand même un peu liquide. Donc voilà. Donc cette fois, je peux enfin me munir de mon mug et le verser. Du coup, il est un peu sale maintenant. Mais bon, écoutez, je vais prendre une maryse. Donc là, je vais prendre un papier et enlever les bords. Donc voilà, et là, direction le micro-ondes, jusqu'à que ça cuise. Mais moi, juste parce que je sais que ça va être un peu sec. Si vous voulez faire comme moi, vous pouvez rajouter un carré de praliné ou un truc comme ça qui va fondre à l'intérieur. Et du coup, ça va donner un côté
coulant et du coup bah ça va être moins sec. Du coup bah c'est ce que je vais faire. Donc là c'est cuit, donc bah maintenant il n'y a plus qu'à manger. Donc ne vous fiez pas aux apparences, là on a l'impression qu'il n'est pas cuit, mais plantez un couteau et vous verrez qu'il est cuit. Voilà, c'est parti pour la dégustation. Donc voilà, c'est la fin de cette vidéo, j'espère qu'elle vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, partager, commenter et surtout à vous abonner. Et à bientôt pour une nouvelle vidéo, salut!